Kış mevsiminde sıkça görülen üst solunum yolu hastalıklarının tipik belirtisi olan öksürük, çoğu zaman griptendir düşüncesiyle önemsenmeyebiliyor. Ancak özellikle 8 haftadan uzun süren öksürüğün asla hafife alınmaması gerekiyor. Dinmeyen öksürük önemli bir hastalığın habercisi olabileceği gibi zamanla şah damarı yırtılması gibi önemli komplikasyonlara yol açabiliyor. Meddem Hastanesi Göğüs Hastalıkları uzmanı Doktor Aysel Abbasova da kronik öksürükle ilgili bilinmesi gerekenleri Kanal 32 Haber'e anlattı. Kronik öksürüğün oluş nedenlerini aktaran Meddem Hastanesi Göğüs Hastalıkları uzmanı Doktor Aysel Abbasova, 8 haftayı geçen öksürüklere kronik öksürük diye tanı koyuyoruz ifadelerini kullandı. Kronik öksürük, akciğerlerden ve solunum yollarından sekresyonların, yabancı maddelerin atılması için oluşturulan savunma mekanizmasıdır. O yüzden bizim için öksürüğün kesilmesi değil, öksürüğün nedenlerinin araştırılması, tanı konulması ve buna yönelik tedavi başlanması bizim açımızdan önemlidir. Öksürük nedenleri süresine göre değişmektedir. 3 hafta arasında olan öksürükler genelde akut öksürükler, 3 ila 8 hafta arasındaki öksürükler subakut, 8 haftayı geçen öksürükler ise kronik öksürük olarak sınıflandırılmaktadır. Akut öksürük dediğimiz 3 haftaya kadar olan öksürükler genelde üst solunum yolu enfeksiyonları, viral enfeksiyonlar, sinüzit, alerjenle ani bir karşılaşma zamanı rast gelinebilir. Reflü, koah ve astım hastalıklarının kronik öksürüğe yol açtığını dile getiren Meddem Hastanesi Göğüs Hastalıkları uzmanı Doktor Abbasova, özellikle sigara kullanımı kronik öksürüğe neden olur. Bu nedenle erken dönemde tanısı ve tedavisi önemlidir diye konuştu. Kronik öksürüklerde ise kronik öksürükler daha çok 8 haftayı geçen öksürüklerdir ve en sık nedenleri reflü, astım, koa hastalığı, kronik bronşitler, pulmoner emboli, ses tellerinin bir taraflı veya iki taraflı çalışmamasına bağlı akciğerlerin sertleşmesi ve akciğer kanseri kronik öksürük nedenleri arasında sayılabilir. Kronik öksürüğün en sık rastlanan nedenlerinden biri de sigara kullanımıdır. Sigara kullanımı maalesef insanlarda kronik öksürüğe sebep olarak daha ciddi akciğer hastalıklarının tanısını geciktirmektedir. O yüzden özellikle 8 haftayı geçen öksürüklerin mutlaka erken zamanda tanısının konulması ve tedavisinin başlanması bizim açımızdan önemlidir.